Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ rɔ̱dan pal piny kɛ lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak anit kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ, kuäär Jɔŋley ɛn rɛwdɛ. Ɛ jɛn ba naath thi̱n na̱k kɛ ŋuɛ̈ni diɔ̱k rɛy ko̱r mi ci tuɔɔk thiec kɛ ŋuɔ̱t rɛy wec kä Jɔŋley, ɛ jɛn dan banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ bi ɛ nyuani kɔ̱kiɛn kä nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi ca̱r bi jaa gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Ɛn lɛr ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci kuäär Jɔŋley ɛ rɛwdɛ naath tin tuɔɔk kɛ ko̱r kam ŋuɛ̈ni rɛy wec kä Jɔŋley, ca lat ɣöö ba kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t. Ca lat ɣöö kä ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley kam ŋuɛ̈ni, ca lat ɣöö ci nɛy diɔ̱k ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Kɛn ŋuɛ̈ni tin nyieeny kamnikiɛn kɛ ŋuɛ̈ni Ayual Community kä East County kɛnɛ ŋuɛ̈ni Whole County. Kä mɛn tɛ̈rkɛ ca lat ɣöö gua̱a̱th may ɛn la rɛc may kɛ thi̱n, jɛn gua̱a̱th dan wä ko̱r wä tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ram kɛl ɛn ca näk mi ŋa̱ckɛ wa jɛn ram kɛl mi la ŋa̱ri kui̱rä kiɛ ŋa̱ri la ŋa̱r kɛ rɛy wec kä South Sudan, la ka ŋa̱rɛ wa ca yiëëd ca jɛ bath in gua̱a̱th mɔ, ram mi ŋa̱ckɛ lo̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kui̱rä mi dan la ŋa̱r kɛ. Ɛn wut ɛmɔ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Daw, mi ŋa̱ckɛ kɛ ciötdɛ mi cɔal i̱ Dɛŋ Mɔradɔŋ. Dɛŋ Mɔradɔŋ ɛ ram kɛl mi gua̱n kui̱rä mi ŋa̱ckɛ lo̱ŋ. Ca lat ɣöö ci yiëër cɛ bath in gua̱a̱th mɔ rɛy ko̱r mɔ. Ca lat ɛn ɣöö mɛ no̱o̱ŋ ko̱r, ca lat ɣöö tëëkɛ buɔyɛ ram ca wä wa yiëër, kä cua buɔyɛ nɔmɔ cua jɛ waŋ kɛ kɔrɛ. Ca jɛ ka̱m raar yiëër in gua̱a̱th mɔ in buɔyɛ, kä cua jɛ cu waŋ. Ca lat ɣöö jɛn da̱a̱n tuɔɔk ko̱r kiɛ jɛn tuɔɔk naath li̱w kɛ kui̱dɛ ɛn duŋ nɔmɔ kä. Ci kuäär da̱a̱n te rɛy wec kä Jɔŋley mi la kuäär rɛwdɛ, cɛ lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Deputy Governor duŋ Jɔŋley wut mi cɔal i̱ Jacob Akec Dɛŋ Dit, ɛ jɛn wut ɛmɛ Jacob Akec Dɛŋ Dit, ɛ jɛn wut ɛmɛ, jɛn jɛ la kuäär rɛwdɛ mɔ rɛy wec kä Jɔŋley. Deputy Governor duŋ Jɔŋley wut mi cɔal i̱ Jacob Akec Dɛŋ Dit cɛ lat ɣöö ba naath tin tuɔɔk kɛ ko̱r thiec kɛ ŋuɔ̱t, kä thiec ɛ naath diaal ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn pal piny, thilɛ mi jiäk mi dee lat ɛ kɛn. Cɛ lat ɣöö bi kumɛ, duɔ̱ɔ̱p in dee nɛmɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, bɛ jɛ guic kiɛ bɛ jɛ rialikä. Cɛ lɛr mi ce̱t ɛmɛ cɛ jɛ lat. Ɛn mɛ da̱a̱n tɛ̈rkɛ ɛ kui̱ buɔyɛ kä gua̱a̱th mi la naath ɛ mɛy thi̱n kiɛ pul mi mac kɛ ri thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua buɔyɛ ram kɛl cua cu way, kiɛ ca cu ka̱m raar kä cua cu waŋ. Ŋäc kɔn ɛ buɔyɛ mi naan la ka̱p kɛ rɛc. Mi ci raan cɛ buɔyɛ raar rɔ̱diɛn cɛ jɛ wä ka̱n, cɛ jɛ yar la tëëkɛ ko̱r la tuɔɔk, ca lat ɣöö ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk inɔnɔ. Ca lat ɣöö ci wut ɛn la kuäär rɛwdɛ, cɛ mɛn da̱a̱n ca lat cɛ jɛ kuɛth, cɛ lat nɔmɔ ci mi gɔaa kä ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jɛn gua̱th da̱a̱n ci na yiëë thi̱n kiɛ gua̱th ci ŋuɛ̈ni cikɛ nyieny thi̱n. Ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, nɛy ti la ŋuɛ̈ni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ŋa̱ckɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ji̱ kui̱rä. Ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk inɔ rɛy wec kä Jɔŋley kä ca duɔ̱ɔ̱pdan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kumɛ ca jɛ guic ɣöö ba jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ dee ɣöö nhiam. Thiec kɛn community tin da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn pal piny kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi dee lɛ wä kɛ mi wëë nhiam. Dee riali duɔ̱ɔ̱p kä min dee rik ti̱ti̱ dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy wec kä Jɔŋley kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛ lɛr da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn dee lɛr dee kɛn wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t bä kɛ jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bä bi nyuakani kɔ̱kiɛn kɛ nhɔk kɔn dee lɛr dee kɛn wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn. Ku subscribe, kiɛ ku jɛ nyuakani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti